Mahal na Ama sa langit, lumalapit ako sa iyo, nang may kabab ang loob, at humihingi ng kapatawaran sa lahat ng aking mga nagawang kasalanan, sa iyo at sa aking kapwa. Panginoon, hindi ako perpekto, at marami akong mga pagkukulang araw-araw sa aking buhay. Subalit, nariyan pa rin kayo, at walang sawang gumagabay sa akin. Panginoon, maraming salamat sa iyong awa at biyaya. Maraming salamat sa aking kalusugan, sa aking pamilya, sa aking mga kaibigan, sa aking tirahan, sa pagkain sa aking mesa, at sa lahat ng mayroon ako. Panginoon, higit pa sa sapat ang ginawa mo. Mahal na Panginoon, idinadalangin ko din lahat ng aming tagapakinig, viewers, followers, subscribers, at lahat ng tumatangkilik sa BicolNet TV na sana'y makamtan nila ang lahat ng biyayang iyong kaloob, at maliwanagan sa mga impormasyong kanilang matatanggap, at masuri kung ano ang tunay na totoo. Panginoon, pinasasalamatan ka namin, sa kaloob ng media, na maabot ang malalayong lugar ng mundo, na may mga mensahe ng pag-asa at buhay. Nagpapasalamat kami sa iyo, para sa mga nagsasapanganib ng kanilang seguridad, at maging ang kanilang buhay, upang ilantad ang kawalang katarungan, at magdala ng balita ng pag-asa. Naway magsikap silang maging tagapagdala ng mabuting balita, upang malaman ng lahat ng tao ang masaganang buhay, kung saan tayo nilikha, at higit na kahangahangang tinubos ni Hesukristo. Inaalay namin ang aming panalangin sa iyong pangalan, sa kapangyarihan ng banal na Espiritu, para sa ikaluluwalhati ng Ama. Amen. Kong Joey Tutugikan albay sa iyang inaksyonan, mga programang magagayon talaga. Matibay na congressman sa kauswagan, gabos niya gigibon para sa sato. Salamat Kong Joey sa pagpadaba. Kong Joey Salceda. Buon ka ito hanggang unya nagtatabang Joey! Si Kong Joey Salceda. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala na maging iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Hey, hey, hey! Sa tuntang albay, progreso ang dara, tunay magtrabaho, ikaw ang pusong pangmasa. Bukas balat sa pagtabang maasahan ta, pagpuswag kan albay, tabangan ta, tabangan ta. Hey, hey, hey! Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, wala naman iba. Noel Rosal, Noel Rosal, Noel Rosal sana, Noel Rosal sana, pagbangon kan albay, sabayan ta. Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago, Marina! Desidido, determinado, para sa segundo distrito, Marina. Para sa Roswag sa segundo distrito, Marina! Para sa matatag, inklusibo, asin progresibong segundo distrito, ano pa man, Marina! Magkasararo kitang gabos, Marina. Para sa tunay na pagbabago. This is the source of news and information that matters to you. This is BicolNet TV. Kasunod kang Bicolano Worldwide.
Oras mga tugang alas 5:09 na po kita nin pagka morning, pagkaaga. Welcome po sa programa, iyo po yun ang programang Hoy Aksyon. Kasama po dito mga tugang si Maestro Nel Adtuon hanggang alas 6 din pagkaaga. Oras 5:09 ang oras sa tunod sa indo mga tugang kantin sa dati sana ni Mayora G. Rosal kan Syudad kan Legazpi. Just sa tuyang suportahan, Geraldine Rosal, Alcaldeta, malala o man, subukta na sa serbisyo, sa Legazpi nyo, Geraldine G. Rosal, para sa kauswagan, sa syudad. Kita magkasararo, Geraldine G. Rosal ka na, alkaldeng matinabang at maaasahan. Kay Geraldine, padagos ang sa iyang mga napunan sa syudad ng Legazpi. Ang serbisyong Rosal tapat at serbisyong dapat. Oy, oras na, mga tugang alas 5 na po ni pagkaga. Alat mo na kung si Dili ko na, di pa. Sige, ang oras na po, 5:10 ni pagka-morning, iyo po ini ang programang Hoy Aksyon. Ako po, ang sa inyo magkasabay, Maestro Nel Adtuon, hindi po sa Bicol Net TV hanggang alas 6 po ni pagkaga. The views and opinions expressed by the host in this video do not necessarily reflect those of the official policy or position of the company and its management. Furthermore, the views and opinions of the guest do not reflect those of the host, the show, the management, and the station. Kung kamo napupurisawan, nalilibungan kung si isay na mga marahay na lideres at sa tuyang pwedeng pagkatiwalaan. Aliw na ang programang Kadamay Nindo kasaro sa objetong pagbabago. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magtataonin linaw sa gubot na isipan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Magbubuka sa tamang dalanin kadunungan. Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Hoy! Aksyon! Ngunyan, uyaan sa inyong makakasabay. Nel at Tuon, ang lalaking mapupupot. Lagad sa komentaryo, may Tuon! Aksyon! Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ang bayan, ang tama'y ipaglaban. Sa mga kurang babanat, magbibigay papuri sa mga tapat. Maestro Nel at Tuon, ang lalaking mapuuton. Alagad sa komentaryo, may Tuon! Maestro Nel, ang siya'y magtuturo. Laban sa fake news, dapat ang sagot. Hoy aksyon! Hoy aksyon! Bantayan ang bayan, ang tama'y paglaban. Oras na mga tugang alas 5:13 na po in pagka-morning, alas 5:13. Last kaso ng oras. Alat tamasigop kita kayo niyong tsaa na guyabano, dahon ki guyabano, pinakalakagang dahon ki guyabano. Kumusta po? Maray na pagkaaga na po tabi sa Indigo Boss. And sagaray welcome po sa programa. Hindi po sa Hoy Aksyon. Hindi po sa Bicol Net TV. Kumusta sa mga nakaantabay sa mga oras na ini? Paki-comment po tabi o may naghahiling kaya lang dahil ko mabasa, dahil ko kamo ma-recognize, dahil kamo nin comment, dapat i-comment din do
pangaran or may gusto ka mong sabihon, pwede po kang mag-comment dyan. Comment lang, comment. Good morning po sa gabos na mga staff kan Team Ulfindo. Team Ulfindo, mga tugang. Good morning po sa gabos. Kina Miss Dayan, kay Ma'am Dayan, si pangani, classmate na Rolando Apin, good morning. Diyan sa Barangay Puro. Classmate, good morning po Tapi sa imo. Kasubang gibaya sa inso sa inso Team Ligaspi. Dahil kaya ako kasubang kinakaluwas ta pagal na napasiram tulo sa turog ko kasubang giya. Sa inyo ba sa Team Ligaspi kasubang gi? Si Ma'am Ray Ann, good morning. Si Sir Doms, good morning. Yan po sa sa Team Ulfindo. Si Ma'am Ira, ayan, ang mahigos na SPTA President kan Pawa Elementary School na kantabay. Sabi ni Ma'am Ira, good morning. Sige po, good morning Ma'am Ira. Asin sa gabos na mga taga-barangay Pawa. Uy, madali na ang pest dyan sa Indo, sa Pawa, Ma'am Ira. Magkikipesta ako sa Indo, ha? Grabe po mga tugang naman ang mga daw ini. Uy, gusto ko muna tabi bago kita magduman sa diskutiron ta. Gusto ko muna po tabi tawananin na pagsaludo, pagrekognisar an Barangay Lapu-Lapu. Matibay ang Barangay Lapu-Lapu mga tugang. Sa panginot ni Barangay Captain Karen Canon Valdez. Mga po tabi ino so arogan pigasabi ni Kungkal, ni Congressman Kaloy Loria, Congressman Kaloy Andes Loria. Sa mga kandidato na nagtataram mga tugang sa tribuna, si Congressman Kaloy Andes Loria, iyo ini ang nadadangugan ko kay arog ka ining statement permit. Ang permit niyang tatataramon, ngaya magdangog ka mo perme, magdangog ka mo sa kuya, kung ano ang plataforma di gobyerno sa kuyang operasyon sa Indo, magdangog man ka mo sa kalaban. Ini ang perme nga dadangog ko kay Kungkal. Kaya magayon, napitatawanan niya nin tsansa, ang tawo, nin kalayaan na magpili kung sisay talaga, bakong supang babraso ang style. Ano ba kayang kandidato, manadangog mo, ako ang iboto nindo ako, araw kayo niya, again. Pero ini si Kungkal, sabi niya, ngaya, tapos na ang panahon kan pag-ayuda kan mga bagas. Tapos na ang panahon kan pananao. Paglawag kan campaign period, ini sinadawag ko sa iya. Iyon na ngaya ini ang panahon kan paglatag kan plataforma. Kaya kung ano ngaya ang plataforma ko, dangugon nindo. Dangugon man ngayon ang kalaban. Tangani na ngayang aram nindo pag-abot kan oras kung sisayan sa indong iboboto. Arog ka ini mga tugang sa pinagpalawas man na istorya na impormasyon ni Kapitan Karen Canon. Kaya saludo ako sa Barangay Lapu-Lapu. Iyo lang po ini sa barangay sa Bilog na Ligaspi. Well, actually, iyo lang ini ang nadangog ko pang barangay. Bako lang po sa Bilog na Ligaspi. Iyo pa lang po ini ang barangay na nagpaluwas po nin statement na abiso duman sa sayang mga constituentes na magdangog sa inda po tabi na mga na-caucus or meeting di avance kan kada lado. Iyo pa lang po ini. Ang Barangay Lapu-Lapu pa sana. Kaya gusto ko tawanan po mga tugang nin pagsalutar, nin pag-apresyar mga tugang, ini pong Barangay Lapu-Lapu sa Panginot ni Kapitan Karen Canon. Bako arog kan barangay, pading Christian, kalaramo, maray na pagkaaga, good morning sa imo pa de. Esin sa gabos na miyembros kan Kalaramo family. Bako po arog kan nahiling ko, nadagog ko na mga barangay, lalo po sa mga barangay captain na yaon po nag-iido-ido mga tugang sa alkalde kan
ligas pingunyan. Mga pade, made, good morning sa Indo. Asin sa imong espiritu tabi, pading Kristyan. Maray na pagkaaga sa imo. Kadakol po kaya mga tugang ki mga kapitan na nag-iido-ido ngunyan po duman sa presenteng alkande. So, ang Pierre de Gana, mga tugang, kadakol po ki mga kapitan na nagsusunod duman sa mga sa order, mga tugang kaitong ang Pierre de Gana sa team kaito. An sabi po mga tugang, lalo di sa may partikan, ining sentro mga tugang kan baybay, pagkali, victory. So yaon po sa mismong sentro, Legazpi Port. Yan, Legazpi Port pa lang po na po ganun, ining sa may partikan Pierre. Kadakol mga tugang hiistorya, and totoo po mga tugang na ako mismo, first-hand information, nadangog ko naman mismo sa talagang mismong taga-duman na lugar, na pinagbabawalan sindakan kapitan, kung bako man kapitan, barangay official, na mag-attender sa mga caucus meeting. Bako po dapat araw ka yan, pag ikaw barangay official ka, bako po dapat araw ka yan, tawanan mo rin tsansa, sa imong mga constituentes na magdangog. Tawan mo rin tsansa na magdangog ang mga constituentes mo. Tawan mo po tabi rin tsansa na makapagpili sindanin malaya. Dapat free. Dapat po mga tugang, ining mga barangay captains and barangay officials na may pagkadiktador man, dahil po kung mag-ibuka yan. Kasi, ang pigtatao po nindong ehemplo, o ang pigtatao nindo po mga tugang na kamong mga barangay officials na kamo, ang pigkapahiling po nindo kayan. Garo, anbot sabihin nindo kayan, pigahalian nindo rin karapatan ang mga constituentes nindo na makapagpili nin tultul, nin malaya. O araw po kayo niyo, na istorya. O ni, pinadara sa kuya ining mensahe. Dahil duman sa post baga ni sa post na grabian iringgitan na angaya duman sa padarakulan, bako man po dapat ang sa padarakulan kaya na mga nag-aatindir sa mga tribuna. Bako po yan dapat sa araw kayan. Kasi aram na po kan mga Ligaspenyo na ang mga tribunang iyan kontrolado kan mga barangay officials. Kontrolado yan ka mga barangay officials. O ni po, pinadaras ng mensahe. Maestro, ang iba kaya kaiyan, basahon ko ha. Bako man taga, itong suppost duman sa buyuan, buda pikukumparakan ining so sarong kagawad na murumidya. Ining kagawad na murumidya, nagsabi ka na, inidaan team bagong Legazpi, nakulong da so nagatindir. Samantalang so team sa dati Sena, dito so nagatindir. Pero mga tugang, salaman po so picture na pinag-post. Salang picture po sa pinag-post. Kaya naman mareparo mo sa picture, sa litrato, sa kodak, sa imahe, na talagang date. Salaman po sa pag-post na picture. Now, natapo ta araw kayo na pigigibuninda. It's because gusto nindang ilawag sa utak ang tao, gusto po nindang i-mind condition ang tao. That is what you call mind conditioning. Dahil na ngaya tiwala ngaya ang tao, or dahil na ngaya maboto ngaya ang tao, digdi sa araw kayo ni. Pigluloko nindo ang mga sadiri nindo pag araw kayan. Pigluloko nindo ang mga sadiri nindo. Lansiya na po kayan. O dahil po duman sa post kitong kagawad na nagpamidbid na media, ako kaya mga tugang, dahil ko maikukonsiderar na media, pag duwa ba kayong bagay kaya yan pag sige an appeal mo sa sarong politiko, bako iyan media, bako iyan pagmimidya, kundi pagiging propagandista, anapod sa imo kayan. Propagandista, anapod kayan. Well, anyway, dahil na pag personal nito, buhay niya man ito. Diyan man siya nagkikita. Diyan siya nakakadulin siya, kaya iarog ka na magibo-gibo niya. Kaya,
pabayaan ta. Kundi kay puwan ta lang po pirming linawon ang mga post niya, linawon ta pirmi ang mga diskusyon niya ta garo amo ta po mga tugang na mabudol kita. Ta sigian pansahot na timbudol da po mga tugang ang saibong. Pero ang gibo-gibo niya, dayan narari paro na mas budol siya. Anak ka ng po. Arog po kaya. Ngunyan mga tugang, dahil po naman sa post na ito, dakol kayo mga nag-message sa kuya na nagkapaliwanag. Uni po ngayon totoong pangyayari, sir. Kaya nga arog kaya ang nangyayari. Kaya nga diit nga po tabi ang nag-atindir or dakol man ang nag-atindir or diit dahil po uni pigsabutahe. Ini ha? Ang iba kayan, bako man tabi, sir, mga taga-buyuan. O, suduman sa buyuan. Suduman sa inda ini na parte. So, pag tribuna ini kan team ang Pirdigana. Ang estilo ninda, pag sa southern and northern barangay, arog kay ni. Halimbawa, sa buyuan, igwa na sinda pa siguro na 5 auto na tiga-akot dinda sa mga kataraning na barangay. Ay, arog palan kini. Kun buyuan, may hakot naan sa matanag, bigaa, bunga, tapos iyo an enot dinda papatukawon sa tangani, igwaman mag-abot na taga-buyuan. Mapano na lang sinda, kantukawan, tapos matindog so iba. Yun pala yung style kayo sa mga taga-south, north, north. Sa mga taga-albay naman, ang diskarte ninda, so mga leader or tao ninda sa 5 barangay, tigatipo ninda sa sarong barangay, kaya papaluwaso ninda na, tagaduman lang ito, hihihi. Arog kan barangay 5, Sagming. Ang iba ka ito, mga taga-barangay 5, 6, 4, and 7, plus na budol. Pag-arog kayo ni Sinda, piglalan sininda mga tugang ansa diri po ninda. Araw pa lang ka ng pahit ninda, no? Araw pa lang ka ng style. Tama po, tabi iyan, maestro. Digduman sa barangay hindi ko na bang kita ng barangay para di man masukgan sa mga barangay officials. Duman po sa barangay blank. Yan ha. Pinagbabawalan po kaming magluwas pag house to house na ang team ni Mayora. Mala nga ni po igwapa nin pagbabanta sa mga may sadiring negosyo arog sa kuya, igwa po ako nin sari-sari store. Ano man ang ipapasarada apo tabi kapag nag-atindir ako. Nataman na nagpasara niya. My goodness, ibang klase ang mga gibugibukan mga barangay officials sa Indo. Diyan, ibang klase ang mga gibugibukan barangay officials dyan sa Indo. Plus na budol po, tabi yan, maestro. Sige. Napapakamot ako kan, mga gibo-gibo kayo ng mga ulupongs na yun. Napakamot ako kan, gibo kan mga ulupongs na yun. Pero, mga tugang, nasa sa tao man po gyari yan Kanakaaging eleksyon, aragman ka ng kantsaw ninda Kanakaaging eleksyon, last 2022, manan na kantsaw ninda sa mga arusal. Nadakulon da pirmi duman suparte kan mga bitsara. Kadakol da pirmi ki nag-atindir sa mga caucus ni ang Pirdigana. Pero pag abot kan resulta kan eleksyon kan birilangan, sisay po tabi sa guminana. Bako? Kaya kamo, so tama sana. Sabi nga ni Kap na Karen Canon, ako nga pa nung sir, so tama sana. Kaya kamong mga barangay officials na mga nag-order kay arog kayan sa indong mga nasasakupan, mga pasikat man pero siyempre tangani lang order ko aram kung ano an yaon sa inda. Aday ko aram kung ano ang rason ninda tanata gigibuhon nindang isuppress ninda imbis na tawanan insan sa antawo na makadangog kan mag-inibong na lado tangani ng
mapili talaga ninda kung sisay ang dapat ng iboto. Dae, pupugulan po ninda ang tao na magluwas, pupugulan po ninda ang tao na day mag-atindir. Tangani isa ng ipahiling na mas dakul ang tao sa inda. Puro kayuhin. Puro kayuhin. Ay, my goodness, pag mga araw po kayan, dyan pa sana, marireparo na po nindo na bako marhay, malinig ang intensyon. Anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Pag bako, malinig ang intensyon, mga tugang, bako po tabi, day po dapat iyan pagpatukawon, dyan mga tugang sa ano man na posisyon sa gobyerno. Dahil, aram na malinig ang intensyon, ano pa man? Lapa. Anak ka ng pu. Anak ka ng Di ba? Bako malinig ang intensyon tapos patukawon tapa. Garo kita kayan nagpukpuki ka po sa diri tampayo. anak ka ng pu. Anak ka ng pu. Guminatulo sa alunan ko Madali siya na. Mainom kita kaining digit na sabaw. Sabaw kan guyabano. Yan. Alas 5:30 na pala mga tugang. Alas 5:30 nin pagkaaga. Ano oras atod sa ito mga tugang ni matibay ini sarong konsihal na malalauman. Tugang mga tugang ni Gob Noel Rosal. Ano oras na yan? Hatod sa ito ni Ron Rosal. Taligaspi ang kaipuhan kan mga tao, marhay na serbisyo, yaon si Ron Rosal, ipapadagos ang matanos na pagsiserbisyo sa mga ligaspenyo, sa tong konsihal si Ron Rosal. Kung mapili in leader na marhay asin matanos, purahaw kan gabos, pangalan mo Ron Rosal. Maski wala pa sa pwesto, malalauman mo, marhay na serbisyo ni konsihal Ron Rosal. Matibayon talaga para bumurubayli ini si Consi Ron Rosal. Kaso bang wala wala man si Consi, may pagkasikaso, dahil nagsabay duman sa caucus meeting si Consi Ron. May pagkasikaso. Pwerte pa lang magkape habang naghahimati sa programa mo pa de. Salamat pa de. Cheers kita dawa. Ako, nagkakape ka pa ng gad. Ako, unfight ko pa de. Ining unfight ko, ining so, pinakalakaga bagang yung ang kulay, pinakalakaga na dahon kiguyabano. Ini ang pertingon yan. Pinakalakaga na dahon kiguyabano. Dakol ang health benefits kay ni. Ini mga pasunod din sa kuya ni Councilor Attorney Ryan Ulpindo. Diyan ini sa misento pa de, ang harong kini, diyan sa may pag-asa. Si Attorney Ryan Ulpindo. Para sa tabisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Ulpindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa paangat ng bayan. Sana Ulpindo, para sa tao, tapat na serbisyo, walang ibang hihigit pa rito. Ryan Ulpindo, para sa kinabukasan, lahat ay kasama sa pagangat ng bayan. Sana Ulpindo, ikaw ang aming kailangan. Sana Ulpindo, ikaw ang aming kailangan. Bako, iyo pa de, garo nga ni, iyo, brad mo mananggad, si Attorney, brad mo mananggad din, so mga member po kan na AKP, Alpha Kappa ro, brad indo ini si Attorney Ulpindo, batibay na konsehal, batibay na abogado,
sabi niya nga ni, mas ngaya mura nin kantidad, pero maserbisyo nin di kalidad. Si Attorney Ryan Ulfindo Tabi, pare, and sa kabos na parang tabay niya to. Tiwalaan man nindo kasi hali ini sa DepEd, dati po ining nagsakripisyo sa rupong Legal Officer 3, halanggaw ang sahod sa DepEd, alagad nag-desisyon na sumabayan sa grupo kang Team Rosal, tangani ng makatabang sa grupo asin makatabang sa mga Ligaspeño, si Attorney Ryan Paul Ulfindo po, mga tugang. Ano pa? Ano oras na pa? Alas 5:34. Uni pa? Ang primer distrito kan Albay, kay Congressman Lagman na pamaray, padakos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman botohan, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Crisel Lagman, number 2 sa balota, enot sa puso ta. Kamu ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman, matibay talaga. Gusto ko magparulit-ulit ining jingle ni Kong Mayor Crisel. Nagayunan ko daw ini na jingle ni Kong Mayor Crisel. Kamu ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Pero number 2 po tabi siya sa balota. Si Mayor Congressman Crisel Lagman kan Primer Distrito kan Albay. Saro ini sa mga pigasabing mayor na nakikilaban sa korupsyon sa bilog na Pilipinas. Sabi nga ni Mayor Magalong, na-mention siya ni Mayor Magalong, Benji Magalong, pero nasa nangyayang mayor ngayon nakikilaban ngayon para sa marhay, asin parang ngayon sa paglaban ngayon sa korupsyon. Taram ninda, si Vico Soto, si Mayor Magalong, kasabay inipantulo si Mayor Crisel Lagman. Kaya po tabi, proud ako na Bicolano, proud, kung ako taga Primer Distrito, proud ako kayo ni mga tugang, na asaro pong magiging congressman nindo, mayor nindo mga tugang, Crisel Lagman, talagang pandiurag po matibay, asin nakikilaban sa korupsyon. Kaya very good tabi. O tron tayo, okay, lagayon talaga kan jingle ni Congressman Crisel. Ang primer distrito kan Albay, kay Congressman Lagman na pamaray, padakos kay Puhan, pagsulong sa kauswagan, si Crisel Lagman sa tong tiwalaan. First District, Crisel Lagman botohan, siya ang kwalipikado na magmangnokan sa tong banwa. Amo ang number 1 sa puso ni Crisel Lagman. Crisel Lagman, number 2 sa balota, enot sa puso ta. Ay, oras sa 5:37 mga tugang. Bugti, sabi ni Palinted ba rin na pagkagasay mo? Natangit anong oras ka na naman nga nagpuon? Anong kayo ng oras na ganyan? 5 to 6 na kitang ganyan. Pinunta ka sa hapon. Kaya, dira-dira siya 5 to 16 pag-aaga. Medyo nga ni, kakarahay pa sana, hali sa trangkaso. Pero, fight sana, laban nila eh. Markahan sa balota. Alat, ano yan ang markahan sa balota? Ano yan? Ano ang markahan sa balota? Sige da, punta. May integridad, matanos, igwang malasakit sa kapwa, subok na sa serbisyo, malalaoman, matanos sa pag-ibunin desisyon, daining pinagkikilingan. For the love of Legazpi, suportaran, tiwalaan, markahan sa balota, numero 1 para Vice Alcalde kan Syudad ng Legazpi, Alvarizo. Ayun, si board BM pala nito, si BM Alvarizo. Di ko nari para so so nagtaas tulos kaya.
Good morning. Mabuhay ka, Tony K. Si SM Tony K. Good morning. And sa kamusta nagkaantabay, mag-message po, mag-comment po kamo para mariparuta. Mahilintas sa mga pangaran nindo. Ano? Ano pa? Oras na pa. 5:39 mga tugnin pagkaaga. Ano oras pa niya natin ni Konsehal Lau Beltran? Legaspi, siya ang konsehal natin, Lau Beltran. Itutuloy ang serbisyong nasimulan na dahil subok na at may magagawa pa. Permi nakikisumaros sa Legaspeño, Lau Beltran, ang kasangga at kakampi mo, Konsehal Lau Beltran. Kay Lau Beltran pa rin, hindi siya magbabago. Kay Lau Beltran pa rin, ang boses sa konseho. Kay Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Si Lau Beltran pa rin, subok na sa serbisyo. Si Lau Beltran pa rin, asahan mo'y asenso. Si Lau Beltran pa rin, Beltran, Beltran, Beltran. Yon mga tugang si Konsehal Lau Beltran sa man sa matibay na barad pa rin din paling Christian, ano, barad pa rin din sa AKP. O ni nga ni pala si SM Tony K, barad manindo ini mga kabrother rin sa Alpha Kaparo. Alyan sang kabataang Pilipino kan man nakaagi kan first quarter storm. Laging AKP, laging Alpha Kaparo. Yan sina Konsi Lau Beltran, si Konsi Attorney Ryan Ulpindo, si Paling Christian Calaramo, si Tony K, si SM Tony K. Mga miyembro ini kan AKP, Alpha Kaparo. Mabuhay ka mga taga, mga Alpha Kaparo. Ang gabos na mga AKP, mabuhay po asin pagsaludo sa Indo Gabos. Sige. Diyan man mga tugang sa daraga, may pasabog po mga tugang sa Banwaan kan daraga. Ang grupo ni susaibong na suminurya kan mga konsehal kan daraga. Si Konse Pilo, Attorney Pilo Dilumen, buda si Konsehal Jun Nunez. May pasabog ini na ko aram garo may maapaapod sinda ng press con. So maaraman ta kung ano-an talagang detalye kayan. Pero dahil ko pa aram kung ano-an kung rin and kung sain dahil pang ideya. Nabanggit lang sa kuya mapapress con dapo dahil duman sa post baga kasubago, kasudma ni Konsehal Pilo Dilumen. Dapat siguro kaya ni Konsehal talaga magpapod din pagtiripon sa media. Tangani nang mailatag niya ini, maipaaram niya kung ano talaga kasi dapat detalyado. Dahil pero magbase duman sa post na araw kito. Although may details naman siya, kaya po ang tapanin mas hararom na paliwanag. Iyo po. Kaya baka atyan makaulit si Konsehal Jun Nunez dyan sa Banwaan kan daraga, baka lamang maihaputaman sa iya kung ano talaga nangyayari dyan, tagaro malula na, makulog na sa payuan nangyayari sa Banwaan kan daraga. Kaya ining alas 5:42 na oras na ini, hatod ini sa Indo ni Konsehal Jun Nunez. Jun Nunez, para sa daraga, pagbabago'y darating na. Sa pagtulong siya'y nangunguna, kaya wag nang mag-alala. Ay, Jun Nunez kagawad, o lalapang ako niya'y matutupad. Ipasok natin si Junie, ipanalo natin si Junie. Sama-sama tayo kay June. Mas maayos na buhay, atin ang matatanaw. Hawakan ang ilaw, sama-sama sa tagumpay. Ay, Jun Nunez kagawad, o lalapang ako niya'y matutupad. Ipasok natin si Junie, ipanalo natin si Junie. Sama-sama tayo kay June. Di ba? Ipasok natin si June. Ipanalo natin si June, si Konsehal Jun Nunez. Ipasok ulit, Ipasok ulit? Labas, pasok ulit na. Hindi na katudo ang boses ko. Delikado pa. Delikado mag-ulok ba kung mamarangkal kita digdig.
So, ano oras na po? Alas 5:44 pa po, mga tugang 44 ng pagkaaga. Sa mga nagkaantamay po, sa mga nagsirip, oy, maning Wilma, maning na pagkaaga si maning Wilma, and ini dyan ang bossing ta dyan sa pandiurag ini dyan sa Banwaan kan Santo Domingo. Maray na pagkaaga tabi sa imo, maning Wilma Abrigo, nakaantamay man po. Good morning. Buenos dias, Sir Nel, Sir Rolin Atun. Maray na pagkaaga tabi sa imo, Sir Rolin. Ansaro sa pinakamatinding vice councilor. Vice councilor ni Councilor Ron Rosal. Ayan, si Sir Rolin Atun. Good morning po tabi sa imo. Arog po kan pigasabi ko subago an Banwaan kan Daraga. Grabe na po tabi. Grabe na po ang pinagpaparluwas dyan ng mga istorya, korupsyon. Arog itong pigpaluwas mga tugang kasudma ni Councilor Pilo Dilumen na 23 million na nilustay mga tugang kan Baldo administration sa mga project na lugi da po tabi allegedly 23 million po ang nilustay. Ayan? Aligado po ining 23 million na nilustay dyan po tabi kan Baldo administration sa Banwaan kan Daraga. Kaya gusto ko kani makaulay si Konsehal Pilo Dilumen na gusto kong maaraman pa ararom mga tugang CNF Ricky. Good morning po, CNF Ricky Dagta. And sa gabos na member kan GRII, good morning, advisor sabi ni CNF Ricky. Good morning po, ang matibay na presidente kan GRII Ligaspi Executive Committee. Good morning po namin sa imo. Dakulaan kayo 23 million Dakul pa po ang nasayang na mga project dyan sa Banwaan kan Daraga. And sa saro-saroon ta po ito, na mga proyektong ito, gusto ko lang po konkretong dokumento, dakul pa po na mga pilitang kalkalon dyan, kasi igwak yung mga nag-feed sa kong information, dahil ko lang po pwede ining iluwas, na dahil po ako nin armas, na dahil po ako nin konkretong dokumento. Yugon mo ining 23 million contract na ini, na dapat ko lang mapaduman ini sa mga Daragenyo, dakulaon na bagay baga po tabi ini. Ito nga ni pong saro pa po, iyan ang mobile clinic dyan sa Daraga, na dakulaon po ang ginastos kan Banwaan kan Daraga, bulan-bulan, nagbabayad ang Banwaan kan Daraga, nin milyon po mga tugang, dyan sa mobile clinic na yan. Ito pala, allegedly, ang mobile clinic po na yan, nakapangaran or ang tagsadiri pribado, and ang tagsadiri po mga tugang, allegedly, is Baldo man sana po tabi. Ini po gusto ta magkararaman, and siguro mahiling taan na mga masunod ka ining mga istorya, once na mailuwas na po ini kan minorya. Ang minority ko niyan dyan sa Banwaan kan Daraga, si Konsehal Pilo Dilumen, si Konsehal John Nunez, buda si Konsehal na Archie Bahamundi. Tulo. Isay pa ba? The majority na, Baldo. Kaya gusto po maaraman ini. And dito pwede inihimbag para sabihon sa ng aligasyon. Dapat po talaga, igwa po talaga dapat kita ng konkreto digdi yung istorya. Igwa po ng konkreto, back up with concrete documents. Ngayon, hindi kita mamaranggal. Kasi difficile man magparasahot, nin dahil kita nin basihan. So, dapat po, igapirminin basihan. Sige. Alas 5:48 po, mga tugang, nin pagkaaga. Speaking of Daraga, Banwaan kan Daraga, o ni si MVP. Halina't sumama sa biyaheng progreso, asenso at progreso, maasahan ninyo. Hindi ka iiwan, ika'y ipaglalaban.
Alas 5:49 na po. Madali ulan oras. No? Katkato ng oras. Alas 6 po nin pagkaaga. Makasabi ng mga tugang si Sultan Wali Magdato sa Banuaan Kamuan Husgado. Buda pag alas 7 nin pagkaaga hanggang alas 8:30 si Manny Moxeya dumampo sa serbisyo asin reparo. Di ko aram kung makakahabol si SM Tony sa alas 8:30 hanggang alas 10. Makahabol ka, Tony? Ako makahabol naman siya. Sa iyan na oras na yan. Hanggang alas 10 din pagkaaga. Okay. Oh, ano nangyari? Nag-off so... Nag-off so, ano ta? Monitor ta digdi. Nag-off so monitor. Nahiro. Nahiro ako. Sige. 5:50 po, mga tugang, ni pagkaaga. Itong pangyayari po, kanakaaging aldaw dyan sa may partikan Old Albay District sa may Unitap. Nakaulit ka ini so mismong ina kan biktima. Di ko lang na-follow up kung nakapagpa-medical or kung naayos na. Gusto po kayo tabi ni news blackout Gusto po ini news blackout tinda na daida po tabi na pagpaluwason ang istorya. Dahil man pa pwede. Dahil pa pwede mapaluwas ang istorya. Kung nabasa nyo doon mga comment duman sa mga post niya, sa post niya to, kung nabasa nyo mga comment duman, gusto ninda na daida ipagdamay so. Ano na ipagdamay? Ito po mga tugang, description ito kan auto na nakabangga duman sa sarong PWD, sarong pula na makairakman. Description ito kan auto, natatala ipagsabay. Dapat kaya dahil ngayon nandun pagsabay, dapat ano man ang kinaraman ngayon kan politiko nito. Ito mga tugang sa pig-upload na description kan auto. Arts AV. Ano ang maraot duman sa description na ito? Naso sa autong ito, igwanin tarpulin ng dakulaon na tarpulin ang nakalaag Hisham Ismail. O ano man ang problema duman? Description po ito mga tugang. Ito na nga ni, yaong kinadumaan sa punto na dahi man kikinaraman na ipigdadamay, dahi man magapig sabi naman sa bareta na itong si Hisham ang kasabay or ang may kinaraman or si Hisham iyo ang responsable sa pambabangga. Bako man mag-aaro ka ito sa bareta? Mga tungagman ka mo. Antaramon po duman sa bareta, so auto, igwanin tarpulin ni Hisham. Description po ito kan auto. Kipuan mong i-describe. That's the fact, mga tugang. Katotohanan po ito. Ito po tabi ang tunay asin yaon duman mismo. Ngunyan nga ni ang ginibo. Pinadirelit duman sa nagpost. Kung ito nagpost, di ko araw kung dinilit niya, di ko araw sa maraming na rason. So pagka-post niya inot, tapos nagpaaram ako na i-grab ko sa photo niya. Dahil nagtugot, dinilit niya sa post niya. Siyempre, mapapaisip ka kung ano nangyari. Bahala na ka mag-isip ka yan kung ano nangyari. Dinilit niya sa post niya. Pero ito po ang totoong nangyari. Kasi, 4 na beses po pala mga tugang itong nabunggo na aki, itong pula. Grabe man nga sir, 4 na beses, di pa mangyari na nakabukod pa nga niya. Ay, tatawang nagmotor, baski pula po ito, bagman po pilay, PWD siya, pero pula, dahil nakataram, pero kaya magmotor. Ang argumento kaya, yes, primero nga yung bunggo, kung grabe man nga, 3 beses, 4 na beses kong nabunggo. Nakaabot pa nga hanggang duman sa may partikan Unitap. Nabunggo duman sa istansang primero, Pandawa, nabunggo sa Lapu-Lapu, Tula-Tula, nabunggo sa Tula-Tula, nabunggo naman sa may Old Albay District, hanggang nabunggo kaya naman sa may Unitap. 4 na beses nabunggo. Grabe man nga Sir Del na, may pagkadimalas man kaya. Paano nga ni po, paghalit naman sa istansa, so motor, supula, magaray kang motor, kuta na, gagaray sa motor. Nabunggo ka ito nabunggo kan, ano yan,
suspitsado kitong may kotse na may tarpuli na dakulao na Kap Hisham Ismail. Oh, nabunggo. Iyan totoo ha. Fact po yan. Fact. Kadabunggo niya po ito, siyempre siguro dahil tatakot, duminulag. Iso nabunggo man, dahil manarugado, binukod niya itong PWD. Tamay motor, bukod-bukod niya. Hanggang makaabot naman sa may partikan tula-tula, binukod niya giraray, binunggo giraray siya. At ito, binunggo na. Binunggo. Sunod naman, pag-abot sa may partikan Old Albay, binunggo giraray. Hanggang sa pag-abot sa may Old Albay, sa may Unitap, binunggo siya 4 na beses. Dingon yan, yaon na supresensya kan mga pulis. Kaya, dahil na siyang ligtas, dahil na nakaluwas. Nadagop na po tabi kan mga pulis. Ano na ko nagkaarreglohan sinda. Pero that's the news. Ito po ang fact man. Dahil na pag-news blackout, ano man ang problema duman, tayo news blackout nito. Ito ang totoong pangyayari. Ito ang totoong nangyari. Ito ang fact kan pangyayari. Gusto pa nindo i-news blackout? Yeah. My goodness ka mo. Abo talaga nindo ano. Oh my God. Sige, 5:56. Mapaaram na ako ta. Dapat 5:55, magapaaram na ako. Tapag alas 7, mapuon si Sultan Wali. To give way sa satuya po masunod na mga programa. Sunod po, Sultan Wali sa programang Banwaan Kamuan Husgado. Dito po sa Bicolnet TV. Sige, salamat po sa inyo po pagkantabay. Thank you so much sa mga mga Albayano, especially sa mga taga Legazpi. Dahil po kung magpadara sa mga takot-takot na yan. Aramon po nindo, kay puhanan po nindo yan. Aramon nindo ang plataforma kan ibong, aramon nindo ang plataforma kan ibong. Iyon na po yun ang oras para sa pagrelatag din plataforma. Ano ang sa indang panuga, ano ang sa indang kayang gibuhon. Pag halimbawa nagtuga ki arog ka ini, paano nindo mababasingil? Dahil man nindo aram na nagtuga palan. Dapat mag-atindir ka mo, tangani ng aram nindo, aram po nindo, na nagtuga pala niyan, kaya masisingil po nindo, pag-abot kan panahon. Baka? Kaya dapat, mag-atindir ka mo. Kaya tama itong bigsabi ni Kap Karen Canon, na dapat, parehas na lado, dapat parehas ka mo maghiling, parehas ka magdangog duman sa mga caucus meeting ninda. Iyo po, sige, oras ta mga tugang, nag-off naman sa monitor ta. Oras ta, 5:57 mga tugang, ni aga. Ako po, Lohay Rin mga parang sa programa. Salamat tunon, God bless Albay, God bless Bicolanja. Pilipinas, umasenso ka. May bagong kwento handog nila, pag-asa't saya kanilang dala. Sa bawat tahanan sila'y kilala, boses ng masay laging kasama. Ang araw mo ay tiyak magiging okay kapag Bicolnet TV ang kaagapay. Serbisyo publiko'y kanilang alay, lahat ng balita'y laging tunay. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa pagsubok man o tagumpay, sabay silang nakikiagapay. Laging nandyan, hawak ang liyab, pangarap mo'y di nila iiwanan sa daan. Sa Bicolnet TV hatid ay serbisyo, balitang purong-puro at ora mismo. Marami nang natulungan, marami ang napagsilbihan. Dito lang yan sa Bicolnet TV. Sa bawat hakbang ng
serbisyo'y laging totoo. Basta't tiwala mo'y bigay sa totoo.